Assalamualaikum bansa Aceh, kru seumangat bansigom Aceh uroe nyoe. Takalon Aceh uroe nyoe alhamdulillah ya kan. Alhamdulillah karab. Ha. Karab. Karab hana teupeu karab. Ha, pokok jih karab Aceh nyoe, kan. Ha. Nyang man óh kupike lagèe nyan teuingat seujarah na kan. Ha. Na kukalon buku, na bak buku nyan meutuléh bah, kan. Hana peunawa bak musoh. Ha, kan? Nyan dalam buku na kukalon-kalon buku nyan meutuléh nan hana peunawa bak musoh. Mungken neusoe ureueng-ureueng karangan soe kan. Ha. Teuma jinoe cit ka lagèe nyan kan. Karena pakon inoe soe nyang mat kuasa, ha, berarti ureueng nyan nyang jeuet peureukeun, nyang jeuet peugöt kiban galak ureueng nyan. Nyang penting geutanyoe rakyat nyoe satu kesepakatan antara rakyat uroe nyoe kan. Ha. Nyoe rakyat, rakyat nyang hana meuseungai keureuja nyang tem pike keu Aceh. Ha. Dukung ureueng-ureueng nyoe banmandum. Ya. Meunyoe nyang ka na jabatan, ya, bèk neupike lé. Ya. Nyang hana lé, ya, neh. Ka na jabatan geupeugah pike masalah laén. Nyang penting inti jih geutanyoe Aceh tetap. Tanyoe keumeurdekaan sagai hanjeuet. Aceh memang hana peureulèe merdeka Indonesia. Aceh pisah ngon RI nyan sagai. Merdeka jameun kon tanyoe keumeurdekaan nyan lé. Ha, teuma tameulakèe Aceh nyoe beupisah ngon RI. Tapike lé lagèe nyoe keuadaan Aceh. Iban cara neuk ipeungeut tanyoe. Ha, meunyoe masalah MoU beurasa cit nyan cit atra. Cit tipèe teuh lom, ya kan? Ha, teuma hana peureulèe peugah, bah ureueng nyan nyang pike masalah MoU. Ya kan? Tanyoe ka na rakyat, ha, tameulakèe beupisah ngon RI. Ya. Göt lagèe nyan rakan lé sementara. Terima kasih. Assalamualaikum.